Qué bien que están jugando y otra vez nos encontramos para seguir jugando. Hoy con peluches. ¿Quién tiene un peluche en casa? Muy bien, ese peluche lo vamos a usar para hacer un juego muy divertido. Voy a usar la florcita, este lo voy a dejar ahí guardado y miren, miren bien, porque además de la florcita vamos a usar un secador. Un secador de piso que le podemos pedir a papá o a mamá que nos preste y dejar el peluche en el piso y lo vamos a empujar a llevar a pasear por la casa. Así, mirá, ¡wow! Lo llevo y no se me escapa, lo llevo y no se me escapa. ¡Uy, qué bueno! Y lo puedo empujar un poquito. ¡Pum! Y para el otro lado. ¡Pum! Y si está mamado papá, nos puede seguir ayudando. Y se pone uno de cada lado y juegan a pasarse en el almohadón así. ¡Pum! Uno le pega y el otro se lo devuelve. ¡Pum! Muy bien. Y podemos hacer esto. Yo tengo unos vasitos de plástico. Podemos poner unos vasitos de plástico o un tupper o cualquier material que ustedes tengan. Pueden ser rollitos de papel de cartón, puede ser algún peluche también, y podemos ir a pasear con nuestro almohadón por los vasitos sin tocar ninguno. Miren qué difícil que es. ¡Wow! Es muy difícil, es muy difícil. Y el último es pegarle al almohadón y a ver si lo podemos empujar a alguno de los vasitos. Ahí voy, a ver si me sale. ¡Sí! Muy bien. A ver si les sale a ustedes. ¿Se animan? Nos vemos la semana que viene. ¡Chao!